Nyob zoo cov phooj ywg, tus ntxhais ntawm no nws lub npe hu ua Ntxawm no, nws yog xeem Hmoob Xyooj Ncuab. Es nws kuam kuv muab nws lub xov tooj thiab nws tus duab ntawm no, xa lub xov ntawm no mus rau nws niam thiab nws txiv paub. Nws hais rau kuv hais tias nws muaj 15 xyoo nws tuaj rau saum Suav teb no, nws nrhiav tsis tau kev rov qab mus tsev lawm. Tam sim no nws nyob rau Kuam Xib, nws kuj nyob muaj ntsis ze ze tsev thiab nws nyob tsis tshua deb, tab sis nws twb tuaj tau cuaj lub xyoo lawm, twb xav tau 10 lub xyoo rau xyoo no los nws nrhiav tsis tau nws niam thiab nws txiv li. Nws twb tuaj tau ntev ntev lawm. Es tam sim no nws nyob rau Kuam Xib, Kuam Toob qhov chaw ko es thov nej pab kuv muab fab mus rau txhua lub vib xyeem thiab khwb khwb saib nws niam thiab nws txiv nws tij laug puas nrhiav tau nws, thiab ua tsaug rau nej sawv daws. Yog hais tias nws niam thiab nws txiv nws tij laug yoom vib xyeem thiab khwb khwb no ces cuab nws lub vib xyeem thiab hu lub xov tooj saum no tuaj rau nws nawb. Ho nws niam lub npe hu ua Vaab no yog xeem Hmoob Lis, nws txiv lub npe hu ua Zeb no yog xeem Hmoob Xyooj Ncuab. Nws muaj tsib tug tij laug, nws tus tij laug hlub hu ua Looj no, es lawv muab hu ua Looj txiv Zeb no, thiab ua tsaug rau nej sawv daws. Ho tus Ntxawm Xyooj ntawm no nws nyob lub zos hais tias tỉnh Lào Cai, huyện Bảo Thắng, nws nyob rau Bảo Thắng. Nws nyob rau lub zos hais tias Nam Zos mus rau Bảo Thắng Nam Zos, lub zos Laj Tshaj Pav Qeev, nws nyob pem Laj Tshaj mus rau lub zos Pav Qeev no. Nws hais li ntawd, nws hais tias nws nyob lub zos Pav Qeev. Kuv twb tsis paub thiab tsis tshua paub hais lus Nyab Laj thiab hais lus Hmoob los tsis tshua meej lawm thiab ces thov